agradecerles por toda la paciencia que tienen con los niños, por toda la educación que nos brindan. Y bueno, este número sorpresa es para la señora Eva Pinto del sexto C. A ver, un aplauso para la profesora. Y también de parte de la profesora Norma. ¿Dónde está Normita? La más clasiquera, por supuesto, aquí. Esperando sea del agrado de todos ustedes. Deseándoles que Dios les bendiga. A todos los niños, espero que sea de su agrado la presentación de Mr. Gato, artista internacional, y Angie, el día de hoy, presentes en la escuelita. ¿Qué escuela? ¿Cómo se llama? Darío Montaño, aquí estamos presentes. Gracias. Vamos a seguir con fuertes aplausos para el Mr. Gato.
Fuerte los aplausos para el señor Mr. Gato. Bien, con el siguiente número tenemos baile por delegados de curso.